Monale moohedhi dhAawambo anuwa omuntu ngele owa yaguma to pewa oshindja moomposi, to li ngaa sha moomposi, ohaku tiwa nee to pewa oshindja. Oho meneka ongula onene yomaushu omanga inoo popya nomuntu e to yi poshihwa shomusati e to kutha ko efo, to kongo nawa efo ndi inaali lika kuupuka. Omafo gamwe omu ga wete ngono ogena oga lika kuupuka, ngele owa tala omafo gamwe ogena oombululu ga lika kuupuka. Oto kongo nawa efo ndi inaali ningwa sha andola lya yela. Oto kongo ko nee efo ndi lya yela lyaahena nande ombululu yasha, olyo nee to kutha ko e to taasina. Shampa nee wa taasina omayeye ngono oto ga pona nee. Oshali nee hashi kwathele okukulukitha oshindja sho wa yaguma to li moomposi sho. Ngoye ndhindhilika wo kutya omuti gomusaati ogwa simana unene noonkondo moohedhi dhAawambo, oshoka ogo hagu longithwa okutetwa oshiti shoshithonono shoka hashi tulwa poshinyanga. Ya, omusaati ogwa dhidhilikwa taku tiwa ohagu talaleke, sho osho nee wu wete tagu longithwa okulya, unene omuntu ngele wa yaguma to li sha momposi nenge okukutha oshiti shoshithonono. Kakele nee kwaambyono, Aawambo oya kala haya longitha omafo gomusaati okutula nande ongaashi kondjembo. Ya, opuna ndishi iinamwenyo yimwe mbwiya haku tiwa ongombe oya shayekwa. Shampa owala nee oshinamwenyo taku tiwa ongombe oya shayekwa ndele otashi yahwa ngaa ndele ongombe ndjono itayi ihata po, aantu oyali nee haya tula ko nande omafo gomusaati opo ngaa ongombe ndjo ya shayekwa yi vule oku ihata po. Ya, omafo gomusaati taga tulwa kondjembo haku yaha ashike oshinamwenyo, ihe aakuluntu oye shi shi kutya ohaga longithwa wo nashike nashike nashike. Omusaati ogwa simana, iinima mbyono nda tumbula mpono hayo ayike hayi longithwa mekwatathano nomuti gomusaati, ihe omusaati ogwa simaneka lela kAawambo oshoka ohagu longithwa iinima oyindji. Ethimbo ndino omu uvite ko nee eshito shi tali inyenge nawa nuunkwinkwiti otawu inyenge, uuwanawa weshito. Omusaati, tu li pomuti gomusaati, shitunda nohedhi shilongo nomukalo gwasho. Otatu nongonona oonkuluhedhi oshoka otu li po indigenous knowledge. Omusaati ohagu koko e tagu ningi omuti omunene, tagu vulu nokuninga oopaala dhegumbo. Ishewe omolwolute lwomusaati, omuti gomusaati ohagu vulu okuhongwa omihi. Omusaati ohagu ningwa wo omandangalati goku edhila piigunda. Omusaati tagu ningwa iiti iinene yokudhika omagumbo. nokudhika omankolo nosho nosho. Iilonga yomusaati oyindji. Oto ya ashike mokakololo mono ndele to tu lombwele kutya ngoye sho wu shi naashono hu uvu kombinga yomusaati, omusaati ohagu longithwa naanawa shike. Tu nongononeni oonkuluhedhi. Otatu nongonona oonkuluhedhi shaashi otu li peshito. Omu uvite neshito shi tali inyenge nawa, uunkwinkwiti tawu lili, uudhila tawu lili, ndele omuntu owu uvite ashike ombili.